Ассаламу алайкум. Йо, дуккха хӀумаш ду, накопиться дина дукха теманаш ю, йийцийша жим-жим дуьйцур ду аса. Украинехь ас цкъа видео ярх йина апрель баттахь. Иштта Украинера Казбек бохуш цхьа накъостий, Запорожье Ӏаш ву Казбек, ша цӀера Суьрж ойлар вари. Иза, цуьнан накъостий, иштта вай иштта хаам бича, цхьа кӀант цигахь лоьхуша, оцунна тӀаьхьа а бовла, тӀаьхьакхиънера кхуьш. Кхуза цӀахь цхьа нах связи болийра, иштта Украине дӀавахана, иштта хаа велла шайн цхьа кӀант карош вац шайна, мичахь ву, хӀун ду ца хаьа, цхьа меттиг название яьккхинера цо, оцу гӀалахь ву ша аьлла, кхин цул дӀа хууш хӀума дац аьлла. Йо, иштта Казбеккига хаьттина, телефон тоьхна, Украинехь цхьанхьа ву бах и кӀант, хуур дарий хьуна аьлла. Хиъча, цо тӀаьхьа а ваьлла, цара дукха болх бина, и цхьанна чохь волуш вуй, цигахь СИЗО чохь волуш вуй, карийнера царна, цхьа мелла а дела а дика а ца хиллера цуьнан хьадийцарехь. Оцу границел дехьа а ваьлла, йо, кхидӀа цхьа хьалаьцчехь а хьашт доцург дийцина бахара цу кӀанта, дукха хӀумаш дийцина бахара цо цигахь. Юха хӀара Казбек цунна юккъе гӀертачу хенахь, цу гӀуллакхе хьажа юккъе гӀертачу хенахь, цо шен местный бойсучаьрга а аьлча, уьш выяснять дан болабелча, даже царна а цунах хьовзам хуьлуш, цхьа иштта хало хӀума нисделлера кхин. ХӀинца дукха хан йоцуш хиъна Казбекса, цуьнан накъосташа, цигара вай оцу Украинехь йолу вай диаспора, цигара наха гӀо деш, иштта ахча дала дезачохь ахча луш, цхьа штраф хӀума оплатить деш, цара и кӀант араваьккхина, хьан цӀа ваийтина хилла, чуьра чӀогӀа халчехь хилла, араваьккхина, хьан цӀа ваийтина цара и кӀант. Цундела доккха гӀуллакх ду-кх и. Казбек, хьуна, хьан накъосташна, оцу гӀуллакхехь дакъа мел лаьцначарна Дела реза хуьлда. Доккха гӀуллакх ду-кх иштта вовшех хьовса аренца шу долуш а, дацахь йиш яцара. Дела реза хуьлда шуна массарна. Аса хӀумаш жим-жим дуьйцур ду шуна, дукха ю накопиться дина чӀогӀа ала бохуш а, дийца бохуш а хӀумаш. Дала аьтто бойла. Цуьнан гергарчу наха иштта баркалла дӀаалахьара аьлла, иштта дӀааьллера, цундела дӀабоху ас. Дала аьтто бойла массеран а. Ва алайкум ассалам. Салам деллачаьрга.